Kaipi ni tat the, kai ba ni tat the, nei pat ni tat the, nei kei ni tat the. Kandih kun kui pu lana zaucna tat sini, how gang makmei twna le nang kummei mak ge. Hi everyone, welcome back to my YouTube vlog. Meic guayna ta daina thunc ku the, atuang YouTube vlog ta zianna subscribe swlou bammei, mi tei like, share swlou bammei kaguay ta daina thunc ku e. Kumna nangniw tuang support paan khou ruina hei kummei tuang stage phou hei taw gang tangna bam the, nangniw guay ta thunc ku ranna thunc ku e. Kumna last video khou tei ai ruina challenge akhat swlou kan e. Mei khou thu tabui cho sai tei, ai ruina tiilou kamei tuang screen khou naimeipui hei thow cho na nangniw khou challenge swloumei ta, hei kumna atuang comment khou ni pa tow gay the. Nangniw rui comment tii ganglou bammei pui ta ni chum the, kummei zaeng khou ruina ai rui saloumei thei layna, masei hei atuang mei tuang YouTube vlog khou hei kumna ariulou dat puni the. Kumna meic guayna rui bu le nei ganchuangna ta kumna zaucna bammei, meic guayna tuang mirror swna bammei, kalun gaymei khou, mi tei kagun naimei khou, katuang acting khou mpeyna mei masei guay ruina lwm bammei actress akhat ti hei, ataw hei meic guayna khou tina lialou dat puni the. Bam the Miss Naomi Kamei. Ai ruina first khou Miss Naomi tuang self intro ni nsa meic guayna khou salou rey the. Rey tap tamei khou hei tuang video zauc bammei masei kaguayna ta kumna chang thuan riu e. Ai chalung khoumei the, azanc ruina Naomi Kamei, kumna ai ta puanmei apa zanc ruina Kakhugang Kamei khatni apui zanc ruina Namzinglou Kamei pui. Kumna akai na gaanv ta sat re, twna pui chanei kumna khamriangmei khou gaanvmei khat kum ai ruina panguh tangmei the. Nang ruina nang kaimei pang tu pung swmei na ni. Gay e kumna hei kummei tuang aniu Ruangmei khou kummei thei, baibaihmei tuang community khou ni de hei kummei na kasing gayna puanlou lana, gaymei na khat ta tina puan ariulou lana, hei kumna makuat chuyna makuatloumei Naomi tuang puipu ta ni daina thunc ku e. Meic bam meic ram meic baihmei thu khat kaneina bam khwan sini ryanra ryanra ta bam e ki, Naomi tuang puipu hei mpeyna dedicate swmei kummei tei, suaihiam phangmei puipu nai e twna alungning khou ni ninglou e, panty nungsingna ni lungc bam kan du khang ai ruina wish sw pi tuang the atuang YouTube vlog zat ra. Kumna Naomi khou ai ruina thalou dat nimei hei ni. Naomi ha film kai thau rap khou ra, ataw nganvna tuang film hei kasing azuh tha samei tei salou rey. Film hei kaguayna sai tei ni ruh kanei bu 12 thu kamna kai tanglou the. 12 ni. Kumna nang tuang first film hei tabui film cho samei tei ni salou khang. Nkhumei mikdui khou tei kumna ai matiak kase kazauh rui hei tw ruina atuang first film di the. Aseimei tuang stage khe guang tanglou bammei thow ta credit tini bo samei tei ni salou. Credit tinimei sa thu atuang director kaguay khatni atuang apui apu atuang family hei khatni kumna credit tiilou ni. Gay ding e, hei kummei tuang panty khou kat pat lana meic guayna ta tina zang thak nuhmei tuang film azuh hei kakhou rui ni meic guayna zauc towna bam the kumna. Film, nang tuang first film Nkhumei mikdui samei khou nang matiak kha kai thina ni. Kaimei ganv khou first screen khou patpui ganv khou tabui tuang nang khou feel swmei nai bo, meic zakmei kummei tei acting khou rui thay mak ge ni, tabui tuang ryanramei mi tei nungaimei tuang moment ariu bo samei tei ni salou za first film khou tia. Reymei timei thu kumna nervous thu kasek nai the ni. Sin matiak kanina nam khang hwanamei hei nam ra liang ge dau dina. Kumna ryanramei sa khou ni hei ryanramei thu sa bammei e matiak katitna timei thu. Tiki meic zakmei nervous tatmei kummei thu phau the. Sam khou camera hei mei hu khou lou rap pi ganv khou ta ni. Paimei khou nervous tatmei kummei ta kummei ta thu feel sw e ta tuang na ni. Miss Naomi nang ruina ni kailoumei tuang film pang khou ti ha, nang ruina main role swna heroine swna kailoumei ni. Kummei tei supporter khou ni nuh tu nuh de tei bam sin tu main swna nang tuang film tuang pary tuang ha nang khou phungc gangmei samei ta the hei kummei tuang film tei ni azuh cho samei tei salou kham za. Ai rui main role swna kaimei film thu panguh charuk kummei thu kumna nai the. Nai thina ni. Anu ruina latest swna howmei hei Phaikam khou ni kamei hei main role swna ni kumna how e kumna. Mei tuang Phaikam tuang film ta gang makpui dak khou meic guayna ruina Miss Naomi twna kawmei pui akhat ha. Hei kummei Ruangmei tuang film khou kazanc tanmei phoumei akhat pat thena. meic guayna rui thaylou kamei ha, tabui tuang film khou rui cho samei tini salou, nang maansei rui recognize swloumei ta ni. Hei ta ni salou kham dou tabui film cho. Ai ta maansei ruina thaylou kanmei film sa e thei tu Ralu khou rui khwang e twna ai thu kumna ninglou e. Hei tei Ralu nam makmei hu khou ni kumna film kan hei thu kumna kai ka the tiki khou thu maansei ruina thay thuai raumei na ni. Tiki hei Ralu twmei mei film tei pat tamei tang thu maansei nunc ruina ata ni kasek thaylou e twmei ai kin kumna thay e. Kumna hei tuang film khang ta Ralu tuang role khang twna kawloumei director Ngamsilung ta ni mpeyna daina thungc ku e. Gay the kumna mei tuang Ralu tuang film ha mpeyna anu taw Ruangmei tuang film pang khou thu top 10 the twna alungning khou ning bam tuang the kumna meic guayna tuang lungning ni expect sw bam khang de. Kummei mei tuang Ralu tuang film hei mpeyna kazanc tatmei, mi tei zauc gaymei, zauc han ta sina pian dat makmei hei kummei tuang film sw kan e kumna Ralu tuang film khou ti hei nang ruina role lamei ha, kai Ruang azat tu tu tabui sa khou tu Ralu khou sa ni, tai la chu heloi sa khang khuay ni. Hei kummei tuang pui akhat swna sa kan e na ni. Kumna mei tuang film nam khou kian, nang khou tabui tuang challenge, tabui tuang kamei tei ryanramei nungaimei tabui bui tuang ariu bo samei tini salou kham cho. Ryanramei sa e thu, churi kamei zingbangc khou phuri chin hapmei na ni. Khatni hian zay thaymei na kumna shooting sw kamei tei kumna ryanramei ariu thu ariu e tiki, film tei pat tan de kamei tang khou thu compliment gaymei tii raumei sam ta thini maansei rui thay raumei hei tei, film tei release sw tang kang khou thu ryanramei guay tei hmuh ngamna kumna neihlamei rui padik e sam ta the. Hei kumna mei tuang Ralu samei tuang film khou a zing khou le kan e ni kum, shooting ha sw thina ni. Kumna, nang ruina film shooting nang khou lang khou, director rui mei tei producer rui script hei tii gang di sa khou na. Kumna ganv khou nang tuang role hei Naomi nang kum sw ni tuang e de na sa bi ganv khou nang tuang practice hei tabui thiak nang practice sw ni kai khou sw ni mei tei, Ralu tuang film tina, Ralu akhat tuang role la pan the pi thai lana nang tuang practice hei tabui thiak sw bo zing khou nang rana patna swna ni mei tei, kainung khou mei tei ngau tu tatna kummei, tabui tuang thiak khou practice sw bo samei tei salou kham cho. Hoi, zing khou ngau khou tatna kumna practice ni sw mak ge. Tiki, director nunc khatni, kaniw hei film tuang phungc pat bammei maansei nunc ruina ni hei kum sw e tei gay pung e twna kaniw guayna, acting kanu thaymei mhik ramzauc kanu tei ni. Hei ta, director kanu ruina kumna chamchuina cham bo. Hei kumna, Ralu tuang film khou ti ha, nang ruina thaymei, nang ruina mei tuang dialogue hei, akhang swgay kamei, sagay kamei, kamei tei, alungning khou laaloumei tuang matiak khat rui samei ta, nang ruina ningtowmei nai sa ta, mei ta matiak khatna salou. Ralu zam film khou ta atuang dialogue ni gay ni gay mam zaeng khou rui ni. Kumna, hero ta, ai ruina propose swmei matheng khou zam dialogue sw ram the. Pou, ai nang khou lat khatna samei twna khwanna bam tuang e, nang kinglou puni da. Nang lun nang riak gaymei, nang lat sa gaymei ta, alau khou rui asei nganv zianna bam tuang e, pou. Gay the, king gay kummei tuang dialogue kakhou ruina kingchamlou khou the kumna, film khou chu bammei ta kahak kumna asei ni chu biang khou ai phou sini. Mpeyna tabui sa khou tu, meic lungning khou, kachang changna ai, TV khou, mi tei screen khou bam kumna meic lungning khou phou si laalou e katuang dialogue kha taw phou ma mu makna bammei ha, kata ni dai ranna thuanc ku e kumna, mathangc khou, Ralu tuang film tang de hei ni, akumhmei film dat cho samei tei ni salou dat za. Ralu tang khou thu ning ngam mak ge khwang the twna ning e. Ralu tang khou ning ngam mak ge ni. Ning ngam mak ge thou ti hei nang ruina lamei tuang role ti ha, main heroine kum ding e ni. Hei kumna, mei tuang film khou tei ni mpeyna, tabui sau tu zauc pi ganv khou, hawaimei kummei tei, katuang film tuang sport kummei anu zauc pi ganv khou mpeyna unique swmei tuang film e, ning ngam mak ge samei tei ni. Ning ngammei e film hei tabui tun nam tuang cho samei tei ni salou da. Ning ngam mak ge film hei gay thu thu, Luangreng khou nam the ni. Karamh khou patmei tuang pari chang e twna kan sa e. Kumna, bai baimei aramh khou kan namlou e kasak ni. Kumna Imphal area kan kasak nam de. Kumna mei tuang ning ngam mak ge samei tuang film khou ti hei, nang hei, kailuangmei, kumna tuna khat sw tuang e na ni. Kumna laki mei tuang film khou ti hei, nang hei film tuang tangkhay kummei tangmei zaga dak khou tei, tabui cho thei tuang cho khat sw kummei na ni. Ai kumna ngana galou duna ramna na ni. Mei tei, mei tuang film ta ni, masei guay zauclou bi ganv khou. Kachang kachang pa kamei tuang pari e na ni, ai kumna sana bam e kumna. Mei tuang film ta ni peyna hawai kan e, kumna zauc ni zauc gay kan e kumna. Mei tuang film khou tei ni tabui tuang sam khou nang khang, weather kummei sam khou lungreng samei thu anu khou ruina peyna distance du e ni. Kumna kanu tuang weather ti hei nang maintenance swmei ganv khou, akum sw bo ryanra nimei ti climate tuang sa, nung khat tei ni salou kham za. Thuiduakmei kummei, anu nunc bam reng karhai hakmei thu mak di da kumna. Anu nunc taw taw bam bammei bam reng ni. Karamh reng kumna khetna thuaimei thu mak e, samei ta. Kumna, hei ni ngam mak ge film ta, Seiruan Tribal Film Festival kazauhna. Mei film tu ruina best feature film ke ta ka tuang the. Kumna Nomi rui kailoumei tuang film guay hei ni kumna lana ni bam e kumna kamei kakhou kagun naimei samei ta the ni nang khou ti ha. Kumna, mansei guay rui ni expect sw na. Sam kummei film khat release sw pun the pi ganv khou, Nomi tuang pic kahow pi ganv khou mansei guay interest naimei hei kummei tuang lungning ha feel sw bam gay e kumna, ni ngam mak ge samei tuang film khou tei ni, nang ruina kahawmei, ningtowmei, kummei tei nang lungning khou laaloumei. Hei kummei tuang dialogue nai tei ni, hei tei ni, salou kham za se. Hero ruina ni, tiilouna bammei mei tang khou, ai na tii karoumei tuang, hei tuang dialogue ti sarou the. Tei! Ish! Ganv karapou ni, kaluang tu kaluang thay bi za di de. Ish! Asei na tanlou tiki, kamei thu khat sini ata tan tan mak kumna. How thu ne, alu khou ne how nu ding ki cho. Kinggay kummei, hei kummei tuang dialogue guay hei taw phou ningtow bammei hei ai nang ta daina thunc ku ra ne sam khou, baihbaihmei guay tu lat sa pi ganv khou, mei tei ning pat dat ngam makna ryanramei azuh ni nai e ke Nomi tuang, ningting gaymei samei ta the, lun gaymei na ram makna, figure gaymei na makna, brain ni gayna bam di samei ta mei guayna khou tina salou ni pi tuang the kumna. Mei tuang ni ngam mak ge tuang film tang thu, tabui tuang film da tha samei ta salou da za. Ni ngam mak ge tang khou hei puinau puida, ni puinau puida hei kumna nam gay da kan e. Puinau puida khou ti hei nang rui swmei tuang role hei tabui cho samei salou. Kailuang tuang tuna pui akhat the. Tuna pui akhat. Tuna pui akhat ni. Hei kumna puinau puida khou tuang role hei ni, mpeyna gaymei tuang role kakhou tiilou datna, producer rui, director rui tiilou datna mi tuang film khou tei ni kai e kumna. Mi tuang film tuang director tei ni thow cho samei tei ni salou za. Hei tuang director thu Kachangthai, Kachangthai Guanmei ni. Kachangthai Guanmei hei ni. Anu tuang ataw taw hei ni mpeyna, film tuang line khou ta kai bammei ni. Mei tei kakhou kapanty kapanna. Hei kummei tuang line khou tat nina sw bammei e kumna kata ni daina thunc ku e sam khou, baihbaihmei azuh hei ni naina bam de kum bam khwan sini kagun kaga naimei, mei tei kat patna taanvmei laizauh pi zaeng khou ruina kummei tuang Rongmei tuang film hei kummei platform phou gang tanglou tuang e twmei hei ni meic lungning khou ni ninglou e kumna. Mei tuang film khou tei, nang ruina acting sw pi ganv khou, sam khou, director ruina mei tuang acting hei kum sw o na samei ganv khou ta. Nang khou tabui sau tu practice sw sin sw pat makmei kummei, mei tei sw ga hakna sw kani samei tei ni salou za. Ai hei siangna sa kang khou acting heimei mansei dam mak ge ni. Kum tei bi zaeng khou ruina director nunc ruina chamloumei khatni, kaniw ruina hei kum sw e tei gay pung e twna samei hei tuang suggestion tei lana kumna, huanna tuang the kumna mansei nunc ruina zianlouna khatni masuangloumei zaeng khou ruina asei hei tuang pha hei tuang stage khou bam ngam tuang e kumna meic guayna ta, daina thunc ku e ata support swloumei ata zianloumei mansei nunc kaguayna ta mpeyna daina thunc ku e twna salou ni. Mei tuang film khou tei ni mpeyna gaymei tuang role phanglouna hei kumna, film hei mathangc mathangc pat kan e kumna mei tuang film tang hei ni tabui film cho samei tei ni salou da za. Hei tang khou ninglanmei ni, ninglanmei kumna nam ka the. Mei tang khou tei kum gaybina. Kum mathangc kum teila, hei kum mathangc mathangc kum nam kei dat kani. Miss Nomi ruina kailoumei tuang film pang khou ni, nang ruina kinggay liangmei, kummei tei nang ruina, hei kumna, sam khou nang lungning khou swan e na, ning pat mak sini, kum nang ruina, lu akhat kum swan pat rap bi ganv khou ni, swan rap rapmei lu, kumna nang lungning khou ni, kahaw liangmei, ni bam nuh de ni, hei kummei tuang lu nai tei ni salou kham za. Lu hei khatna twna de, kinggaymei de, kum nai thu nai de ki. Ai na swan tat liangmei samei ta tei ni, hei kummei lu sa tu, ralu tu, ai ruina tu bammei tu, hei lu tei the. Kumna mei lu tei ni, Mei lu tei ni meic guayna khou swan dawlou dat kham zam. Lun how gaymei guay hei maansei guay rui kumna kakhan nina, kakhwan ni king gay bam khang e na ni. Kumna nang khwan king gaymei tei ni swanlou dat kham zau se. Akhwan king gay guang e na kakhan bammei guay tei ni, ninglanmei de twna sa ni the. Ra hei maansei na lina kadak ni kadak bam tuang the, dai twmei tei ni, gaanv thuak khak the twna kumna kadak bam ni nai tuang tina. Kumna sini akhwan simei gaymei ta kakhanlou rio kumna lu tei matiak tina ai gan swanlou zau the. Ai ruina lwmloumei thu, nang ta na de, apanty khou nuh the. Okay, king gay de, khwan ni king gay de, lun how gaymei na mak ge, kakhwan ni king gay chang de, kumna, ntaw taw tuang latest tuang film tei ni tabui cho samei tei ni salou kham. Kathy samei film hei the, kum hei hei thu, luaisin mana kumna bam di he. Kathy samei hei ni. Kathy tuang director hei thow cho samei tei ni salou kham zau. Hei Kathy tuang director hei Pilot ni, Pilot RNK na YouTube channel kanu nai lou tu. YouTuber tei kamei ge ni. Okay. Hei kumna mei tuang film khou swna thu nang rui tabui tuang role la tuang cho samei tei ni salou zau. Ai Kathy ta bammei pui tei ni, hei tuang role ta ai la tuang the. Okay. Kathy samei tuang film khou ni nang rui heroine swna lamei hei Kathy tuang role thina ni. Kumna mei tuang pary tei ni katitna meic gayna khou share swlou da, pat tu paymei ta bam sin thu ni. Ki nang maansei guay ruina zauc nina karimna khwan karimna bam kadu khang tei ni. Kumna nang tina share swlou zau. Kathy samei film khou ta ai Kathy samei twna pui tuang role sa tuang the. Ai rui kumna hero rui anei nei tei ni. Kumna zianna gangmei ganv khou akai, asai bung kaina pu nei ruina ni. Hero kai ta ai ta tigang zi tuang. Kumna kum bam sini anei nei hei thungc thu thungcna khwan thina ryanrana bam sini. Thungcnamei ganv khou, na ngana ni mak twna kumna thei tam dat rina si. Thei tam datmei ganv khou ta, ai ruina hero khou ta ni, ngana khat zuakna kumna lungc gang o twna kumna kadi rou du na. Hei kummei tuang pary the. Meic guayna zauc cham dat khang khwan cham bam khou. Meic guayna support swlou o, mei tuang film khou tei ni patpui ganv khou, kaganv rei patna samei ta the mei tuang film hei pat the ti ta meic guayna rui zauc chuyna zauclou diu khang cooperation ti chuyna tiilou o samei hei, atuang viewers guay khou ni, ai atuang subscriber guay khou ni ai rui nangniw khou request sw ni bi tuang the kumna, Miss Naomi khou ataw thu film tuang ni azuh ni than kei kan thina ni. Kumna baihbaihmei maansei rui ni thay nimei lat azuh ni nai bam khwang e, kumna ai rui ni than nimei nai e ni. Miss Naomi ha, tabui tuang napganv ruina suang khang interest nai liang bo samei tei ni salou zau. Suang khang hei champhut suang ni riang the. Champhut ni. Sammei ding zau. Suang chalamei mei na ni. Okay. Hei kumna, Miss Naomi khou ai ruina thanlou dat nimei ruina ni. Miss Naomi tuang panty khou ryanra liangmei incidents thay mak ge kummei thei, hei kummei tuang moment hei akumhmei tuang ganv khou ariulou kabo samei tei ni salou zau. Nang rui emotional sw liangmei kummei tei lungning baklou kamei ni. Hei kummei kaikhun tuang problem khou ni thay de, any problem khou ni nuh de. Alungning bak liangmei thouduak sai sa thu, apou bungc ni, ata zian hakmei apou bungc khat nai na si apa, ama tuang kasai bungc ni, hei ta kamei tau thu mak the, kamei mak kanmei tingmik ta, hei ta ti the akhang, alungning bak liangmei kummei tingmik sai ta. Okay. Kumna, Miss Naomi khou ai rui thanlou dat nimei hei, maansei guay ruina thay nimei akhat nai. Hei kummei, mei khou tabui lat cho sa tei. Miss Naomi ha, single ni mi ti, boyfriend nai tha samei ni salou kham sa. Frankly swna kum salou do. Sai ta luai thi cha. Ai boyfriend nai the ni. Anei nei theina gangmei hei kumna tingkum panguh gut the. Okay. Kumna Miss Naomi khou ai rui thay ni datmei ni. Miss Naomi nang ruina gaanvmei akhat ta tabui tuang gun chiatmei ta nang rui kahaw liang bo samei tei ni salou zau. Gaymei khou ai rui kahaw liangmei gun sai tei ni, kamei ruina zian makmei pui tu, hei khang ta kadan thaymei ni, hei kummei gaymei ta kahaw liang. Samei khou nang ta take care swloumei ni, katuang loyalty ta thina nang rui zauc bammei ha. Tu Miss Naomi ha, nang tuang tingkum azuh tha samei tei ni salou. Sang sang sa khou ni. Atuang tingkum 30 plus gut the. 30 plus gut the na ni. Kumna nang tuang qualification tei ni salou kham zau. Atuang qualification cham sai sa tei ningting mak tuang ni. Kumna sa bam tin twmei zay de. Ai IGNOU khou master phau tu luai ru e. Okay, IGNOU khou ni. Hei kumna lun gaymei na ram mak ge, lairik phau sini heina bam e. Kumna Miss Naomi hei tabui bui taanv thay bo samei ta, mei ta ni salou kham cha. Taanv hei gay thu tu thay de ni. Kummei tiki thay mak khat tu nai. Mei khou thu pheyzi dakmei samei ni. Tumei khang thu peyna maru uaimei taanv the twbammei tiki ai thu mei ti thu thay mak khe. Phulou gay mak khe. Phey dakmei tu thay mak khe na, Miss Naomi hei ni. Miss Naomi hei taw film kai bammei lungc khou ha. Nang kalamei rui nang khang interest nai liang ni, kummei ti kum acting swna lat dialogue sa bammei rui na kahaw liang bo samei ni sa. Lamei tu nil di the. Anu rui zauhmei ganv khou thu Phaikam tuang lu khou kaipy ni tat the samei tuang lu khou thu peyna acting hawayna how de. Kumna aniau ni mei tuang Phaikam tuang lu ti hei matiak khat kamei tina kalam puni de, mei guayna kum share swlou puni de, kumna hawaymei howsimei tu thay mak ge tiki aniau atina video last tuang video part khou mei guayna khou tina nangniw khang na rui twna tii kalamlou puni, kamei kalam zi e na sa e tiki ai mei guayna ta zianmei daeng khou rui na ai tii kalamlou puni samei, nangniw bam khou hei kumna salou pi tuang the kumna Miss Naomi rui na tuni liangmei nap ganv ne tabui cho samei tini salou za. Tuni liangmei nap ganv hei. Tugaymei ganv kam tu tuni the. Kum sin particularly ni nang rui tunimei khat. Ruizan. Ruizan ni. Ruizan. Miss Naomi ta nap kawlou ni ta Ruizan. Mei guayna suanglou thu. Gakzan ke nu tu nu de. Gakzan ni nu de tu e. Hei kumna Miss Naomi ta tabui kummei guest swna kawlou ni tuang na e sa ti tu hei kumna Gakzan hamei tei Ruizan hei compulsory le zauhlou thu samei salou ni tei kumna Miss Naomi tuang complexion ni kumna zauc bi ganv khou peyna haway. Kumna Miss Naomi rui na kahaw liangmei color se tabui cho samei tini salou za. Pink. Pink color hei ni. Kumna pink color hei asei hei nu gang e sa ti tu haway ra ni tuang e kumna asei tu nu gang mak khe ki kamei rui kahawmei tuang color hei tu pink color thena sa e kumna. Tuang schooling ha tabui bui bam khou rui na nang school ku gang tuang cho samei tini salou kham za. Ai Bishnupur khou ni TG school ku rou e. Mei tang khou ta Imphal khou Kingsway khou ta 9, 10 gang ku rou ta the. Mei tang da khou 11, 12 ku kai damei rui na Imphal TG ni Tamphasna khou ta ku ta the, katang khou DM khou, DM Arts khou graduation luai rou the. Okay. Kumna Miss Naomi khou ai rui na zauc nimei khat nai nang khou ni. Ralu tuang mikngian ti ha. Ai kumna tina meic guayna hu khou tina lialou mei tuang mikngian ta thi ataw nganvna meic gayna rui ni sana bammei na. Miss Naomi tuang mikngian ta mikngian ta na sa bammei na. Mei ta ni mata khatna nang display swlou kham ta. Khou tini za mani. Za tu rui kum sw mat ro. Camera focus sw ti de kamik. How gay kamei tuang mikngian, mei mikngian ta the mansei guay rui sei nganvna mu ngam mak bammei Miss Naomi ta, Miss Naomi ai nang khou thanlou, thaylou da nimei ha ni. Miss Naomi ha, nang rui na kum lat sa rap pi ganv khou, nang rui, nang tuang habit word samei ta the ni, tabui habit word tabui cho samei tini salou za. Samei. Samei nang tuang habit words na ni. Okay. Miss Naomi ha, ai rui kum zauc pi ganv khou mpeyna how ni haway the, kachangna ni haway e, alungning khou ni, heikumna Miss Naomi hei how, asei kadang khou dung pi ganv khou rui na, how gay ni haway ranv kum e na sw ning e alungning khou ti ni. Kumna ai phou sin nervous ta bam the sei, ai lat thanlou khang sin thay mak khe. A few moments later. Miss Naomi nang rui na film heikumna kai cham bammei lungc khou, thow tu rui na act sw cham gay liang bo samei nang nai tina match swmei samei ta tini, heikummei tuang nai tini salou kham zau. Kaichammei thu kaicham gay ngam de ni. Kummei tiki thu, free frank swmei na kaicham gaymei mei sai sai thu abung zang guangmei ni gayrina khou kaichammei hero ha. Hei ti kan kumna nungai. Mei tei, kamei le na ni act swmei ganv khou sw cham gaymei samei ta thina ni. Heikumna aniu tuang Ruangmei tuang film khou ti ha, tabui tuang, gatmei mi tei makeup khou rui thay mak ge ni, dress khou rui thay mak ge ni. Heikumna hei tabui tuang tina improve ti sw nimei nai bo, kat patmei saruk ti nailou, hian ni ni mi tei, cooperate swloumei tuang, hei tina kahaw bo samei tini salou kham zau. Akai zam khou gatmei sa the chum liang e ni, dress, costume hei mak tuang. Film nam man the, nara nara na kum dress la pat thu, sa dimei thu. Meira meira na rui na dress la patmei samei thu. gang tang mak khe na si ni. Makai ram ruina sw bammei cheng tei sw tang ngam mak khe na. Kumna akai Ruangmei zam khou ni kumna costume gayna patmei, makeup sw heimei, azu azu cha patmei ta kumna kahawna bam e. Kumna ai rui thalou da nimei akhatna e, Miss Naomi hei tabui tuang dress ruina nang khang kahaw liang bo samei tini salou zau. Akai tuang dress hamhmei ruina ngui liang e. Asei thu hap tu hap mak khe de. Kabam ruina nuh mak na de. Kabam ruina nuh mak khe, kumna kum e zaeng khou ruina meic guayna rui ni thayna bam de, kumna katuang katuang situation theilayna ni, heikumna follow swna ni ta bam de. Heikumna Miss Naomi tuang hobby hei tabui cho samei ni salou kham. Hobby hei tingkum theilayna hobby hei kathai gang bu za de twna ning e. Thau rei khou atuang hobby re, taw rei na thu baihmei thena ni. Taw taw khang swna sai ta YouTube channel khou pari king ma hei ta. Atuang hobby di de. Kumna ai rui Miss Naomi na khou thay nimei ni. Nang ha, nang lung pum liangmei tuang lat sa hoi. Tabui lat sa, sa e thei nang ta nang lung pum liang bo samei tini salou zau. Kabam kazi thaymei na ni, ata how the. Nang ke mi thu, na kum samei lat keng ta, mei lat keng ti the arung pum liang ma. Miss Naomi ruina nang lung pum liangmei thena ni. Mi ni tuang nai de zen e khat ni. Tiki mansei tuang pressure gutmei ta nang kahaw mak tuang ni na ni. Kumna kaganv chamei ta khwan nunc diam ni na. Mi ni e twna mi rap ram nuh tuang ram ge ni. Aniu ruina kaganv chamei hei ta zaucna mihmei ta e, mihmei ge ni. Nang tuang birthday hei ni akumhmei ganv khou cho samei tei meic guayna rui wish ni swlou o, Naomi tuang birthday khang. Kum kan nang tuang birthday tei ni salou khang. 8 April. 8 April ni. 8 April hei Miss Naomi tuang birthday the, meic guayna wish swlou o, mei tuang tingmei khou tei katuang Facebook thay mak ge, Instagram ID, heikumna meic guayna gut pi ganv khou how puni de, heikumna Naomi Kamei na kumlou khang ding e ni. Kumna meic guayna Instagram khou ni follow swlou o, kumna Facebook khou ni any kamei 8 April gang pi ganv khou wish swlou o samei hei. Heikumna atuang biak thu rui ni nang nu guay ta request sw ni bi tuang the.